Hajde opet, kako pjevaš? A, B, C, D. A kako brojiš? Kako kažeš? One. One, two, three. Jel' tako? Aha. Aj pjevaj, kako pjevaš? Aj pricni, pricni da svira. Što? Šta je to? Dora. Boots. Šta je to? Šta? Aha, sad ćete pojesti ta mušica. Ustan da te može snimiti. Moram ja da stavim. Gdje si uhvatila? Gdje je mušica pobjegla? Tamo. A što ti ne ideš tamo ići njoma njoma sa sekom? Jel. Je sve pojela? Bravo. Mami. Mami. Šta? Mama. Možeš. Molim. Hoćeš fiši? Pa eto ti fiši, polako. To je seki. Neće seka, seka je jela. Daddy stay here. Pa malo Miki da posle.